Mandi fruts! Ciao bimbi! Vi ricordate dove eravamo rimasti con Mariutine? Il vento dispettoso l'aveva spinta tal cjamp di panolis. Bravissimi! E invece adesso è arrivato l'inverno e Mariutine aveva tanto freddo. Vi ricordate? L'avevamo trovata avvolta in una coperta e la mamma gli aveva detto: «Al fâs frêt!» E le aveva detto di fâ la brave e di durmî tal cjaldut tal so liet, sot la cuviertine. Ma lei non riusciva proprio a dormire. E allora noi avevamo imparato insieme a lei questa bella canzoncina. Mariutine e vierç i voi. Mariutine al vierç i voi, a durmî dute la gnot, plene di sun al divertìs, e si sente tal seglot, mole la aghe parcè frede, e si lave ben la muse, dopo si scartasse i dincj, finalmentri e dismote. Mole la aghe parcè frede, e si lave ben la muse, dopo si scartasse i dincj, finalmentri e dismote. Mariutine e strenç i voi par cirî di durmî. Ma nuie di fâ. Eh no, lei tiene gli occhietti chiusi, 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 stretti, stretti, ma non riesce comunque a dormire. E a viôt fûr dal barcon i flocs di nêf e chê furbacjone e scjampe fûr de puarte. Eh già, vede dalla finestra della sua cameretta tanti fiocchetti di neve e quella furbetta di Mariutine decide di scappare fuori, apre la porta e via. Chissà dove andrà.